Hinkho lamjotna, kisuhmona umlou hela lamjang tah a lamlhahna ding le lolhin theina dinga thuguh nahet nom am? Hiche houlimna hi phatechan ana ngai in. Hinkho lamjotna a lolhin theina dingin seidoh louhel ding thil tamtah aumin ahi. Hitobang seidoh louhel ding thil kho chu midang koma naseidoh ahile, nahinkho kisuhmona apang thei, nahinkho gentheina apang thei, losapna apang thei, gollelna apang ding, tengle gallelna a jong pang ding, achaina le hinkho mathahna a jong pang thei ahi. Chujeh chun tuni hin midang koma seidoh louhel ding thil thum kisei nom uvin ahi. Amasapen in nathilgon midang koma seidoh hih beh in. Ajeh chu nathilgon midang koma naseidoh ngeingei le midang in nakisuhmosah ding, midang in nalampi nasuhbonpeh ding, nasuhboi ding hi ahi. Chujeh a chu nathilgon chu midang koma naseidoh louhel ding hi ahi. Masang lai in thinglhang gam a chun gamleng miho chun nilhah vaikon ahung teng ule, inlang ahin jot teng ule, lamsah ham lamlhang ham a chun sanung thah amu jiuvin ahi. Amahon amu mu le min amu kah in theoboh san uvin akhukhum jiuvin, inlang a gangchel in ahung jiuvin. Chule hiche jan teng chule kholai jong leng ji talouvin, in a aum uvin, chule insung mite toh jong kihoulim sot bol louvin, gangchel in a-imu uvin, jingkah matah in athou uvin, gamleng in ache uvin, asanung thah mu chu ajui uvin, sa ahin kap jiuvin ahi. Ahile ibola chu hiche nilhah a, sanung thah mu nilhah jan a chu kholai leng louva, gangchel a in a jong insung mite toh houlim louva, imu aham? Ajeh chu kholai leng henlang, tou henlang, houlim lim le asanung thah mu chu aseidoh ding, midang in ama masanga chu jingkah a matah a thouva, asanung thah chu ana jui ding, midang in sa ana kap ding hi ahi. Ama dinga chu sanung thah amu chu athilgon ahin, sanung thah amu chu jui ding, sa kap ding ti chu athilgon ahi jeh a chu, athilgon a-imcha kheh theina dinga chu kholai jong leng talou, chuteng le a insung mite toh jong touva houlim mo bol talou, jan a chu gangchel a lum a jingkah matah a touva atoh toh ding chu akitoh a sa akap hi ahi. Nathilgon chu nang dinga sanung thah namu tobang hi ahin, hiche jeh a chu nathilgon nasanung thah mu chu midang koma naseidoh lou ding, nangin nahetna alolhinna dinga thil nakigon a nangaito le hiche chu alhingset hi ahi. Anina a nalhahsamna le nalhinlelna chu midang koma sei hih in, ajeh chu nalhahsamna le nalhinlelna namitmona midang koma nasei a ahile, midang in hichu musitna ana nei ding, chule hiche chu nangma doudalna ahin manchah ding hi ahi. Chujeh a chu nalhahsamna nakihetna ahile, nangin nalhahsamna a kona khantouna ding chu nakingaito a ahile, apha ahin midang koma naseidoh ngailou hel hi ahi. Athumna a, nathuguh chu koimacha koma seidoh hih in, ajeh chu nathuguh naseidoh ngeingei le midang in nang bolchahna a amanchah ding, nang suhmangna dinga amanchah ding hi ahi. Nathuguh chu najinu koma jong seidoh hih in, nanu napa koma jong seidoh hih in, nasopi nagol napai ahiloule dongma nei nahile nadongma koma jong seidoh hih in. Ajeh chu ipi ham, nathuguh naseidoh ngeingei a ahile, nama athahna hung hithei hi ahi. Nahet nam, Samson in athahatna thuguh aseidoh jeh chun, adongmanu Delilah koma athuguh aseidoh jeh chun, khonung in ama thina chan gei in ahung pang tan ahi. Naloinu koma jong sei hih in, naji koma jong sei hih in, ahiloule nasopi koma jong nathuguh chu sei hih in, na insung mi koma jong sei hih in, nasei maithei e. Kangailut pen koma, eingailut pen koma, ibola thu ka-im ding ham nati e, aphatna dinga na-im hi ahi. Nathuguh naseidoh ngeingei le nangailut ho thina chan gei a, nangma hinkho thina chan gei a hung pang thei hi ahi. Nathuguh na-im chu amahon amuda jeh ahipon, amahon atahsan joulou jeh jong ahipon, amaho hinkho nagelkhohna jal ahi. Phatechan ngai in, thuguh na-im them le nang hinkho jong nakihuhhing ding, nangailut, naloi napai jong, na insung mi jong, naji nacha jong, nanu napa jong huhhingna a, nanam mi huhhingna a jong hung pang ding hi ahi. Hiche jeh a chu nathuguh chu nangin thuguh a kikoi in lang, koimacha koma seidoh hih beh in.